Gadewch i ni weddio. Diolch yn ni unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod at ti ac yn dod yn hyderus ac eto mewn parchedig ofn. Yn hyderus gan ein bod yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, dy fab a'n gwaredwr. I ni yn gofyn i ti, bendithio'n amser nawr, gweddio bydd y geiriau yma o fydd i enaid sydd yn gwrando ac yn nerth i ni gyd i dyddoli di fel y gydylsyn ni. Ter bendithio tywallt ysbryd glân arnom. I ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Hoffwn ni edrych ar yr emyn o gariad anfeidrol ei faint. Nawr dyna i chi emyn, ond i'n meddwl cyn i ni ddechrau ystyried y geiriau anhygol yma. Y profiad y mae rhywun yn ei gael cyn dod yn Gristion. Dyma i chi, mae mor bwysig yn diwedd. Yr hyn mae'r enaid yn ei deimlo, ni'n aml yn ei disgrifio fe fel mae Pantycelyn ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac mae hwnna'n wir, mae yna rhyw deimlad fel bod yna pwysau mawr ar ein heneidiau ni. Ofn, pryder, ni'n teimlo bod bywyd yn hedfan heibio ac ni'n agosau at y diwedd ac ni'n meddwl beth sydd yn ei ddod, beth sydd yn mynd i ddigwydd pan byddai'n camu o fyd amser. Falle bod ofnau felly'n dod ar ein traws ni. Falle bod ni'n dechrau cwestiynu ble ni'n sefyll ac yn y blaen, falle'n gweld Cristnogion ac yn gwybod nad yw'r heddwch yn ni gennym ni. Ac yna mae'r ysbryd glân yn dechrau agor y llygaid. Llygaid yr enaid i weld ein pechod nawr. I ni'n cofio am pethau ni wedi wneud a'i dweud, gweld beth i ni fel nawr ac i ni'n dechrau teimlo yn frwnt. Mae'n brofiad erchyll, mae'n brofiad sydd ddim yn bleserus, mae'n brofiad sydd yn anodd. Ond mae'n brofiad y mae pob Cristion wedi cael i ryw raddau ar lefelau gwahanol. Fi rhai yn cael rhyw brofiad o argyhoeddiad sydd yn drwm eraill yn profi fe, ond nid i'r un raddau. Ond un peth sy'n sicr fi pob un wedi profi fe yn gweld ei pechod ac yn teimlo'r ei ogrwydd ac yn gallu cytuno gyda Pantycelyn ei ogrwydd fel mynyddoedd byd yn sicr. A dyna beth sy'n peri bod ni'n canu ymynau fel hyn, achos i ni'n cofio beth oedd y fel. Pan yn mynd trwy'r profiad o argoeddiad y bechod, pan oedd yr ysbryd glân yn dechrau agor ein llyged ni, yn dechrau gweld ein balchder ni, dechrau gweld yr hyn sydd yn wir amdano ni. Ac ddim nawr yn cweryla gyda'r ddedfryd ohono ni. Gynt, pan oedd rhywun yn dweud o'ch chi'n bechadur, mi fyddwch chi'n dweud pa hawl sydd chi'n dweud y fath beth. Gynt, pan oedd rhywun yn dweud bod chi'n golledig, yn dadlau gyda nhw. Ond nawr, does dim dadlau. I ni'n teimlo, wel, dyna yw fy heiddiant. Dwi'n frwnt, dwi'n eog. Ond pan ni'n dod yn Gristnogion, dyma pan ni'n gallu canu fel mae'r ymynydd yn ei ganu fan hyn. Gwrandewch o gariad anfeidrol ei faint. Fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Dyna sut ni'n teimlo. I ni fel llwch anheilwng. Dydyn ni ddim yn dweud bod ni'n rhywbeth special. I ni wedi gweld beth ni fel. A dyna beth ni'n dweud. Fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Dyma beth ni'n cael, dyma'r fraint ni'n gael, ddim yn ei heiddi fe, wedi wrthod dro ar ôl tro. Gwrandewch, cael heddwch, cydwybod, a'i chlirio trwy'r gwaed a chorff y farwolaeth, sef pechod dan draed. Fod ein pechod yn cael ei ddelio gydag fod ein cydwybod yn cael ei ddelio gydag Heddwch cydwybod. Oes na unrhyw beth gwell na hynny? Dyna yw maddeuant pechodau. Heddwch cydwybod. Pan mae'r cydwybod yn pigo, mae'n erchyll ond diwe. Mae'n waith nag unrhyw poen. Pan mae yna cydwybod eog, mae'n brifo. Ond dyma beth sy'n digwydd pan ni'n dechrau gweld ein pechod trwy waith yr ysbryd glân ac yn dechrau cael y cydwybod yn pigo ac yna trwy waed yr Iesu, trwy ei fywyd, trwy farwolaeth. Ei fod yn delio gyda ni ac yn ein golchi ni'n lan. Ac mae'n delio gyda'r brywiau, mae'n delio gyda'r cydwybod. Mae'n mynd ymlaen, ni allai'r holl foroedd byth olchi fy mryw. Dyna pa mor fawr yw pechod yn ein golwg ni. Ni allai'r holl foroedd byth olchi fy mryw. Na gwaed y creaduriaid, amled i'r rhyw. Yr holl offrymu gallai fod yn digwydd. Does dim un o'n nhw'n mynd i delio gyda hwn fel yr Iesu, ond gwaed y Meseia a'i gwella'n ddi-boen. Rhyfeddol yw'r hynwedd marwolaeth yr oed. Fod marwolaeth yr Iesu yn gallu delio gyda fy mhechod, gyda fy mryw, gyda fy mhoen, gyda'r staen. Dyna pa mor bwerus yw gwaed yr Iesu. Dim ond gwaed Iesu Grist sydd yn gallu delio
gyda phechod. Ond mae e'n gallu delio gyda phechod. Mae e'n gallu rhoi bywyd tragwyddol. Pa mae'r enaid yn profi hyn, yn profi'r maddeuant sydd, fod yr Iesu'n cymryd ein pechod ni arno ef ei hun yn golchi pob staen i ffwrdd. Dyma beth sydd yn digwydd. Cyd ganed y ddeiar a'r nefoedd ynghyd o goniant tragwyddol i brynwr y byd. Molianed pob enaid fy arglwydd ar gan, am achub anhydyn bentewin o'r tân. Ni ddim yn anghytuno gyda'r disgrifiad o'n hyneidiau ni, ac i ni'n dweud, pawb i gyd ganu, ac i ymuno yn y côr, i floeddio canu. Diolch i'r Iesu am faddau, am achub y fath bechadur, am achub anhydyn bentewin o'r tân. A dim syndod fod y bennill olaf yn gorffen gyda'r gorfoledd. Mae'r jiwbil dragwyddol yn awr wrth y drws. Fe gododd yr heilwen ni gawsom y tlws. Daw gogledd a dwyrain, gorllewin a de, yn lluoedd i foli tywysog yn e. Dyna ddiwrnod fydd hynny. Ac ni'n edrych ymlaen at y dydd, ond tra'n bod ni yma ar y ddeiar, na fydden ni yn gallu canu ei glodydd. Ac yn gofyn iddo yn helpu ni ganu'r glodydd fel ag y dylsem. I ddiolch iddo fe am y fath gariad, o gariad, anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. I ni ddiolch iddo fe am y fraint anhygol o dderbyn iachawdwriaeth, o dderbyn heddwch cydwybod, o dderbyn golchiad yn y gwaed. Mae cymaint gyda ni i ddiolch iddo fe amdano. Ac na fydden ni yn dyrchafu enw'r Iesu am ffordd iachawdwriaeth, am ei gariad anhygol tuag ato ni, rai sydd ddim yn ei heiddi fe, ond ei fod e wedi darparu y fath ffordd iachawdwriaeth ar ein cyfer ni. Mae gadewch i ni ofyn iddo fe am y nerth a am y gallu hynny i rhoed y clod sydd yn heiddiannol iddo. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am dy gariad, am dy ras, am dy drigaredd, am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fywyd, am ei farwolaeth, am ei atgyfodiad, am y ffaith iddo eiriol trosom ni nawr. Yn diolch i ti am y cysur sydd yn yr efengil. Ac yn gweddio o Dduw, y bydd na rai hyd yn oed nawr yn profi'r cysur sydd yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn gallu tystio i'r ffaith am ei gariad, yn achub ei heneidiau nhw. Te'r gweithio'n rymus yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.